Eskola Ensinu Báziku Sentrál Katólika Kosamar Uma Tutun Tutuluro, ne'ebé harii iha tinan 2010, iha suku Tutuluro, postu administrativu Same, munisípiu Manufahi, daudaun ho kondisaun grave. Koordenadór EBC Kosamar Uma Tutun Tutuluro, Anselmo da Costa, preokupa tebes ho kondisaun eskola refere, tanba fó ameasa boot ba iha estudante no profesór sira, bainhira hala'o prosesu aprendizajen. La'ós de'it kona-ba infraestrutura eskola, maibé mós profesór ne'ebé hanorin iha eskola refere, iha de'it profesór na'in-rua, no totál estudante hamutuk 125. Ne'e, iha komesa kedas 2011 hodi mai, ami preokupa liu ba ami-nia edifísiu eskola nian. Durante ne'e ami la'ós la halo pedidu, ami halo pedidu ba iha edukasaun, ba iha CONETIL mós. To'o agora mak rezultadu ida la iha, atu haree ba kondisaun eskola nian. Iha ne'e mai ami halo mós pedidu ba iha NGO sira mós, husi parte Estadu hatete katak ida-ne'e husi tama konta husi CONETIL nian. Ne'ebé durante ne'e mós ha'u halo ona pedidu ba iha CONETIL, liuhusi diretór. Enkuantu Diretora Servisu Munisipál Edukasaun Munisípiu Manufahi, Joanina da Silva Soares promete, sei tau prioridade ba eskola privadu sira iha planu ba oin nian. Ai-riin ho kolen, kondisaun agora ami haree katak kuandu udan no anin maka'as, ami haruka labarik sira sai tiha ona. Tanba kalen mós nakloke hotu, ai-riin mós balu nakloke hela ona. Ne'ebé kuandu tempu udan ho anin, labarik sira ho ami hakarak ka lae ami tenke sai tiha ona. Sai tiha ona. Depois, durante tempu naruk, tuir ami hanesan manorin iha ne'e, ami sente triste tebetebes tanba hanesan husi CONETIL lakohi servisu hamutuk ho governu, ne'ebé ami sente hanesan iha diskriminasaun boot ida ba labarik sira, liuliu iha ne'e estudante kona-ba SD ninian ne'e, iha aldeia haat ninia oan mak tau iha ne'e. Ne'ebé ho difikuldade ami hasoru i ami sente, ami triste tanba hanesan governu lakohi servisu hamutuk ho CONETIL, i CONETIL lakohi servisu hamutuk, ne'e halo diskriminasaun boot ida ba labarik sira ne'ebé ke iha ne'e, sira ne'e la'ós ema mai husi nasaun seluk, ema timoroan. Se no kazu iha buat ruma karik, governu buka meius atu servisu di'ak ho CONETIL tanba ema ne'e mós ema timoroan. Portantu, kondisaun eskola EBC Kosamar Uma Tutun Tutuluro, ai-riin balun tabele hela, kalen leten nakloke no ferrujen ona, no didin lolon balun monu ona. Profesór sira didin de'it ho kalen ferrujen sira, maibé balun husik nakloke hela. Iha sala de aula laran simente ne'ebé nahe nakfira to'o rahun tiha ona, nune'e mós sala enkontru ba profesór sira-nian. Jornalista Timor Post koko konfirma asuntu ne'e ba Diretór Jerál Eskola Kosamar Same, maibé la konsege tanba diretór la iha fatin. Husi Manufahi, reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.